Tini Khumpui Calendar Talent Hunt, Khumpui kaisa register organization ang kha kao. Tini borok talent hunt, hunting the talent, searching the talent people among our society. Khumpui channel ni chini Manoj Debbarma, tei Somai Debbarma, tei boni colleague, tei oro kwbangma tini chini borok rok Tiprasa rok kwbangma talented chini artist borokno belai hambai ma rwo. Tini chwng sai mano Khumpui ni background ang kisa study khai naikha. Khumpui channel is the only channel in Tripura. From very beginning, borok Tiprasani bagwi samung khai tongo. In between, borok 4-5 mas, nearly 1 year, borok gap wngkha because of crisis. Borok channel discontinue wngkha. According to me, Khumpui channel is the best channel. Ang offer khlai tongo. Kintu borok jora kaisa borok channel no borok off ma khlaikha. Ang saimano borok crisis wngwi tongkha. Chini borok rok first and foremost chwng borok problem face khaiba. Chini phan kwrwi, chini rang kwrwi, chubanai kwrwi. Most important. Secondly, chini talented technician chini kwrwi. Aboni bagwi Khumpui channel have faced lot of hurdle, lot of crisis. Ang saimano, kaisa channel chalok thangnani bagwi onek kisu nini infrastructure nango, talented borok nango, technician nango, fund nango, kintu chini kwrwi. Durbhagyo obono, chubanai kwrwi chini borokno. Aro bisingo chini somajo, chini dophago industrialist kwrwi, crorepoti kwrwi. Je chwng bai nugo nini Mizoram, Nagaland, Assam rok chwng nugo. Ang Mumbai thang nugo. Khoroksa rok khoroksa industrialist donate khlai. Dophani bagwi, hani bagwi, channel bagwi. Borok huge amount borok donate khlai. Chini aro kwrwi. Borok nijini own rang bai nini yakon borok baso chesta khlai. Aboni bagwi chwng saimano chini borok rok agok maya. Kubuni dophani borok hai chwng agok maya. Chini kwbangma crisis tongo. That we have to understand. Ani young talent, artist tongo chini, technician tongo, chwng complete khlaimaya. Chini kwbangma drawback tongo, hurdle tongo. Boni bagwi tini chwng ma khakanai, kintu public support ma khlai chwng agok mano. Jotono chwng help ma khainai. Boni bagwi ang koinai, tini jotono oro kwbangma chini show wngnai, oroni chini rwchapmung mwsamung phunukjaknai. Ang tei kaisa kok sana muchungo bosi. Chini borok rok Tiprasa rok. Chwng daiti daiti no chwng mwsamung musumui rwchapmung chwng dance chwng rwngo. Chwng bisi swrwng nangya. We have born talent. We have a hereditary. Chwng daiti no phat khlai chwng mwsagwi chwng cover khlai mano. Dancing chini borok kwrwng chini borok. Rwchapnani belai chini borok kwrwng. Without no any distinct practice. Bui hai chwng chwrai phangsini sing. Bui khe swrwngwi phaio. Tongphang borok manya. Chini le horat khlai swrwng phano chwng mano. Chini talent tongo. We have a hidden talent. Kintu tei kaisa ang sana muchungo bosi. Chwng rwchapmung daiti daiti rwngo, chwng phat phat rwngo. Mwsana chwng phat phat rwngo. Abo hai khlaiwi chini professor sai thangmani hai chini lekha pora bo chwng ma rwngnai. Chini study o chwng ma rwngnai. Onek borok tongo chini. Mwsana kwrwng, mwsima kwrwng, kintu sikha wngkhe education khe bo kaham perform khlai maya. Why? Chwng study wngkhe chwng mark kom mano, mark kaham maya, pass khai maya. Borok so other nini rwchapmung mwsima khe chwng bwswk first mano, bwswk kwrwng wngo. Ang khe balance. Thik tini rwchapmung swrwngdi, mwsamung swrwngdi, mwsamung swrwngdi kaham kok, kintu side by side nini career, study nwng ma khlainai. Obono ang koi tini. Ani borok kwbangma tong, borok tongo. Chini drop out school tongo, college ni borok chwng kaham khlai maya. Chini mark cover khaiya chini. Chwng PhD khaina bagwi, MPhil khaina chwng mark cover khaiya. Obono chwng ma khakanai. Sudu mwsama bo bini paiya. Nini career bo nwng build ma khlainai. Obono ani koimung takhuk bukhukrok. Teibo chwng chini young generation, na 99% is young, oro maximum student, college student, university student. Ang no omono koinai. As a ministers, nini tribal welfare. Ani thani kwbangma information tongo, khobor tongo. Kwbangma chini borok tabok drug addict wngwi tongo. Besibak nini college going student, school going student, university student, nini NIT ni chhatro rok kwbangma tongo bohai. Ani thani report tongo, more than 200 drug addicted chini bisingo. Silchar kaisa tongni obo tongo, kaisa center tongo, rehabilitation center drug addict ni bagwi. 90% chini kothai bara Tiprasa. 90% chini borok aro tabok treatment nai tongo Silchar. Ani photo bo tongo. Why? Tangwi. Obo hai rok chwng jate, because this right platform, right situation ano sana musugo. Chwng obo no khel ma khlainai. Kwbangma chini borok, chhatro kaham kaham rok drug addict wng thangbaikha. School thangliya, college thangliya. Even NIT student. Ang koita family ang visit khlaikha. Ang belai dukhu nango. Kha khamo. Boni bagwi je borok chini artist nini bai involved wngnai, mwsamung rwchapmung mulongnai, swabhabik borok omo hai wnglak ang kha kao. Boni bagwi ang sanai tini, tini oro Khumpui Calendar Talent Hunt. Borok naitugwi tongo chini borok bisingo. Belai khe omo hai uddog namani belai kaham. Very good initiative. Chini sorkar torof theke ang je mansak ang help khainai. Obo ang belai hamjago. Ang bo haino mwsamung musumung belai ani sok tongo. Boni bagwi ang as a in my capacity ang borokno help khainai. Boni bagwi tini chini koita chini oro Tiprasani bagwi kam khlai tongo. Nini Khumpui tongo, nini Kok Tipra tongo, Khorang tongo, kwbangma chini tongo. Kintu borok aswk nini develop wngmaya. Kwbangma problem ni bagwi. Obono chwng as a whole society, as a community, chwng help ma khainai. Jotoni daityo tongo chini Tiprasa tisani bagwi, not only ministers, not only leaders, not only MLA, everybody has a duty. Chini collective responsibility tongnangnai, jate chini borokni bagwi, chini dophani bagwi, chwng borokno chwng help ma khainai. O kok sai nang bisi kok bang salia, ang haini hai jotono belai hambai marogo, chini je oro Khumpui channel no belai hambai marogo, ani paiphlai hambai rogwi, ani oro mwthak sinai, joto hambai khulumbaikha.